bésame muy lento, oh, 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 oh. Y bésame muy lento, mamita, yo te siento muy dentro de mí, muy dentro de mí. Y bésame muy lento, es puro sentimiento, bailemos pegadito. Laba, ano ba? Laba, ang stick na. Aga pa si Mila nangampo. Yan na si Mila. Who's that? Mila? Mila? Oh, ang pato doon. Oh, ano ginagawa Mila? Mila? Oy. Matigas na ulo mo ha. Matigas na talaga ulo ni Mila to. Matigas na. Matigas na talaga. Yung pato doon no. Bakit ito gusto mo? Ha? Malaking bato talaga Mila. Ha? Ha? This one cannot. You're so naughty. Ito, malaking bato. What's that? Aga pa no? Aga pa. Eh, mabato pa. Aga pa ni, aga pa. Aga pa. Mabato pa na. Oh, iniwan yung laruan tapos nako. Come here, give me. What's that? Why inside out? Ay! Come give me. Is this one poison, ha? You die. Good girl. You play this one. Okay? Good girl. Good girl, Mila.